ej, dokładnie tak to się tu robi. Wiesz o co chodzi, ćwiczę rym jak aerobik. Wiem co z tym zrobić, z pracy robię tego koniec, bo nawijam tu na wolno. Wiesz o co mi chodzi, ziom, bo mi wolno tu nawijać. To jest chwila, to jest chwila, którą tu reprezentuję. Sprawdź to ziombel, ja to czuję, to dawkuję, to jest Wrocław. Sprawdź to ziombel od podstaw, sprawdź to, ej, dokładnie tak, aplikuję prawdą. Sprawdź brat, to rap, dawany tutaj na wokal, wiesz o co mi chodzi, brat, składam rap na blokach też, ej. Ziomek się tam zabija, chyba poczuł chillać w sumie. Wiesz o co chodzi, on tego rymu kosztuje i wiesz, ej, wiesz o co chodzi, myślę sobie często tu jak ludzie. To ja obchodzą mnie ziomeczku, w ogóle ci ludzie jestem odchodzony od tematu w sumie teraz. Wiesz o co chodzi, słuchasz rapera, co słowa mi nabiera, to afera słów tutaj. Wiesz o co chodzi, ziomek, kurnia znów tu luta. Wiesz o co chodzi, z tym rymem nie możesz się tu nudzić. Misiu, uważaj, bo wejdziesz w ludzi, ej, wejdziesz w ludzi, oni się tu ruszają, to jest ten patent. Wiesz o co mi chodzi, jestem wciąż zarażony tym rapem, ej. Otwieram japę i mówię tutaj do ludzi, mogę tu ich pobudzić, mogę dźwięku cię pobudzić, bo chodzę sobie tutaj po rynku we Wrocławiu, no i myślę, wiesz o co chodzi, ziomu, to mnie to tu wiśle. Po prostu ja robię rap na rejonach, wiesz o co chodzi, on mnie lubi, to jest piona, ej, to jest piona, on mnie lubi w sumie. Wiesz o co chodzi, bo tych ludzi tutaj nie rozumiem, misiu, wiesz o co, uważaj, bo wchodzisz tu napięte, wiesz o co chodzi, rymy są ziomeczku tu napięte, to pierdolnięte, gdzieś ten enter na YouTubie. I kurwa wyobraź sobie, to tu lubię, ej, to tutaj lajka, to jest mój rym, standard, wiesz o co chodzi, ziom, nie liczę nigdy na farta.